Mae gen siapiau dau dimensiwn o ochrau a corneli dim crwn y llinellau a tu allan yn gyfarfod ar y pen ceir siapiau dau dy sydd i cael paid bod yn falwen Perimedr i'r pellter fforwn ti'n mesur pob hyd a cael cyfanswm go fawr gyda siap fel yr hen sgwar pob ochr un faint a dio pob un hyd i gyd ceir ateb fel brain Perimedr yw'r hyd o amgylch pob siap dau dimensiwn a cofia sgwennu'r ateb gyda cy a rheolau hyn i triongl pentagon bargyd cylch a sgwar siap dau dy yw rhombws a paralelogram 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 Arwynebedd yw faint sydd tu mewn cy sgwar ac mae'r ateb yn llawn lluosir hyd gyda lled a dyna i gyd neu cyfri beth sydd i fewn ceir ateb rhywun pryd Perimedr yw'r hyd o amgylch pob siap dau dimensiwn a cofia sgwennu'r ateb gyda cy a rheolau hyn i gyd i triongl pentagon bargyd cylch a sgwar siap dau dy yw rhombws a paralelogram Perimedr yw'r hyd o amgylch pob siap dau dimensiwn a cofia sgwennu'r ateb gyda cy a rheolau hyn i triongl pentagon bargyd cylch a sgwar siap dau dy yw rhombws a paralelogram